tal? ¿Cómo están iniciando un fin de semana más de este mes de enero del año 2010? Así que vamos a conocer las temperaturas para este fin de semana. Tenemos que para la ciudad de Reynosa, Tamaulipas, el viernes 8 de enero estará con tormentas dispersas, bastante fresco. El día de hoy temperaturas mínimas de 3, máximas de los 8 grados centígrados, 30% de posibilidad de precipitación, y el sábado 9 de enero temperaturas mínimas de 5, máximas de los 10 grados centígrados, 0% de posibilidad de precipitación, al igual que el domingo 10 de enero. Y para McAllen, Texas, también se encontrará fresquecito el viernes 8 de enero, temperaturas mínimas de 5 y máximas de los 9 grados centígrados con 30% de posibilidad de precipitación. Domingo 10 de enero, temperaturas mínimas de 10 y máximas de los 17 grados centígrados. Al igual que para Matamoros, Tamaulipas, el viernes 8 de enero también se encontrará bastante fresco, así que abríguese muy bien, con temperaturas mínimas de 3, máximas de los 8 grados centígrados con 10% de posibilidad de precipitación. El domingo 10 de enero, mayormente soleado el día con 10% de posibilidad de precipitación, y para los regios estarán oscilando sus temperaturas mínimas de los 2 grados centígrados, máximas de 6 grados centígrados con 30% de posibilidad de precipitación, al igual que el domingo 10 de enero, temperaturas mínimas de 7 y máximas de los 14 grados centígrados, mayormente soleado. Y para la Ciudad de México, todo el fin de semana se encontrará con tormentas dispersas, 30% de posibilidad de precipitación, temperaturas mínimas de 10 y máximas de los 17 grados centígrados. Para Cancún también temperaturas mínimas de 18 y máximas de los 26 grados centígrados el viernes 8 de enero, con tormentas dispersas, 30% de posibilidad de precipitación, al igual que el sábado 9 y domingo 10 de enero, temperaturas máximas de los 22 grados centígrados, mayormente nublado el día con 20% de posibilidad de precipitación. Y esto fue todo por el día de hoy. Les deseo que tenga un excelente fin de semana. Yo soy su amiga Marilia Escalante.